Kim Kielsen nipangersimaannarunnaarpoq Aleqa Hammondip politikkimut uteqqinnera pillugu. Uani oqaatigerusuppara tamatta oqartussaaqataanerani Folketingimi kikkut sassarsinnaanersut tassani piumasaqaatit assigiinngitsut naammassimammagit taanna peqqutaalluni itigartissinnaanngilarput. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Folketingimut qinersinermut atatillugu Siumut tunuliaqutaralugu Aleqa Hammond sisamanngormat qinigassanngortittoq saqqummiunneqarpoq. Aleqa Hammondilu nillisassarnera pillugu Siumut siulittaasua Kim Kielsen sapaatip akunninngullartorlu kiisami ullumi aatsaat oqaaseqarpoq. Aleqallu sassartussanngornera qinersisartut kisimik aalajangertussanngoraat Kim Kielsen isumaqarpoq. Siumumili Siumulli siulittaasua Aleqap sassarneranut atatillugu siulittaasutut nalilersuiumanngittuarsinnarpoq. Siumut siulittaasuat piumaffigineqangaatsiarpoq. Kim Kielsen Aleqa Hammondip sassartinneqarnera nuannaarutigiviuk? Uani Siumut sassartitai sisamaapput, Aleqa Hammond kisiartaanngilaq. Nuannaarutigaajuk? Uani kisiartaanngilaq oqaatigerusuppara. Kim Kielsenimullu sapaatip akunnera kingulliup ingerlanerani eqqarsarfiungaatsiarsimassaaq. Illilli nipaarluinerpaajullutit aatsaat ullumikkut oqaaseqarsinnaanngorput, sooruna taama sivisutigisumik oqaaseqarnaveersaarpit? Uanga oqaaseqarnaveersaanngilanga, uagut aalajangernikuuvugut kina sassassanersoq tassani oqariartuuteqarluni. Aleqa Hammondip sassartussanngornera innersuunneqarneratalu kingorna tupaallaatigineqarpoq. Siumut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond tupaallaatigineqaqisumik siulersuisuunerni sisamanngormat Folketingimut qinigassanngortinneqarmat. Aleqa Hammond unioqqutitsilluni ilaatigut aningaasanik atuisarsimanera. Taanna apeqqutaatinnagu Siumumi tassa aalajangerparsi sassarsinnaanera. Uani oqaatigerusuppara tamatta oqartussaaqataanerani Folketingimi kikkut sassarsinnaanersut tassani piumasaqaatit assigiinngitsut naammassimammagit taanna peqqutaalluni itigartissinnaanngilarput. Aleqa Hammondip landskarsimit 100.000 koruunit sinnilaarlugit aningaasanik unioqqutitsilluni atuisimanermik kingunerisaanik tunuarpoq. Taanna kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaa. Taassuma oqariartuutaa tassani unioqqutitsisoqarsimasoq malittarisassanik. Taanna atuutinngilaq. Kisianni uani siornatigut pineqaatissinneqanngilaq, qissumik pineqaatissinneqanngilaq, uani taava Folketingimi malittarisassat kikkut sassarsinnaaneranut tunngatillugu taakkua tamatta oqartussaaqataaneranut tunngassaqartut malittarisassat inatsimmi. Taakku naaqqitaani unioqqutitsisimanngilaq, pineqaatissinneqarsimannginnami taava tassani sassarsinnaavoq. Aleqa Hammondillu sassartussanngornera Siumup isigineqarneranut innarliinersoq Kim Kielsenimut apeqqutigaarput. Kisiannimi Siumup isigineqarneranut innarliissanngilaq Aleqa massakkut sassartikkassiuk. Massakkut tassani innuttaasut taanna nalilersugassarivaat uani imminut qanoq taasarpaat. Naleqartitagut ataasiakkaat inuttut tassani oqimaaluttartussaassagupput. Taavali inatsimmik unioqqutissimasaqarsimappat pineqaatissinneqarsimaneranut tunngatillugu takussutissaqanngilagut. Partii Inuit pilersitsisuat Niku Olsen partiimi siulittaasutut tunuarpoq. Partii Inuit siulersuisoqarnerisa nutarterneqarnissaa Inatsisartunut qinersereernerup kingorna siunniunneqarpoq. Tamannalu nammineq pissusissamisoortuusoq isumaqarsimavunga Niku Olsen tusagassiuutinut allaagaqarluni nalunaaruteqarpoq. Niku Olsenip siulittaasutut paarlatsigaa Georg Olsen, Qeqertarsuaq. Maniitsup namminerisamik kommunioqilernissaa Maniitsumi innuttaasut ataatsimiisinneqarnerani kissaatigineqartoq erserpoq. Borgmesterip maqaasivarput qinikkat innuttaasunut ungasillisimapput ingerlatsinermi aqutsinermilu oqimaaqatigiinngitsumik inissisimasoqarpoq. Amigartumik paasitinneqartarpugut. Tusagassiuutinut nalunaarummi Maniitsup namminerisamik kommunioqilernissaanut ilaatigut pineqartut tunngavilersuutigineqarput. Maniitsumi innuttaasut suleqatigiinniit inassutigineqarpoq Maniitsup siunissaa pillugu Maniitsumi nunaqarfittaanilu innuttaasut piffissami aggersumi taasitinneqassasut. Naligiissaarnissaq pillugu aaqqissuusseqqinnissamut 2016-imut killiffik pillugu nalunaarusiaq juunimi juunip aallaqqaataaniit nutarterneqarsimasoq naapertorlugu aaqqissuusseqqinnissamut siunnersuutit marluk politikkikkut naliliiffigineqartussanngorput. Naligiissaarnermut aaqqissuusseqqinnissamut aqutsisoqatigiit 2016-imoortumut nalunaarusiaq pillugu KANUKOKA, kommunini borgmesterit naalakkersuisullu aqagu nalunaarusiaq naliliiffigisussanngorpaat. Oqaluuserineqartussanilu pingaarnerpaat ilagaat aaqqissuusseqqinnissamut atatillugu siunnersuutit marluk kommunit aningaasaqarneranut sunniuteqangaatsiartussat naliliiffigineqarlutillu oqaluuserineqarnissaat. Siunnersuutillu massakkut nalunaarusiami saqqummiunneqartut naapertorlugit Kommuneqarfik Sermersooq qanoq akilinnerulissanersoq matumani qitiulluinnassaaq. Kommunimmi sinneri naligiissaarinermi aningaasanik pissarsinerunissaat siunnersuutaasuni marlunni siunniunneqarpoq. Kommunit nutserfigineqarnerit kommuninut inuerukkiartortunit sasalerlugu akilinnerusalernissaat naligiissaarinissamut aaqqissuusseqqinnermi aqqutissiuunniarneqarpoq. Tamannalu Kommune Kujallermi borgmesterimit taperserneqarpoq. Demokraatinili Inatsisartuni gruppianit siunnersuut isumaqatiginngilluinnarpaat. Innuttaasut Kommune Kujallermi Qeqqata Kommuniani Qaasuitsup Kommunianilu ikiliartorput. Tamannalu ilaatigut pissutaalluni Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut kommuninut pineqartunut akiliinerusariaqartut siunnersuutigineqarpoq. Ikiliartorlusilu aningaasanillu amerlanerusunik pisalernissarsi. Tassami taassuma takutiinnarpaa qanoq missukutaatigisimatiginersugut. Ila aamma inukilliartornermut tunngaviit suuppat. Tassa inuit ilaqutariit kikkut tamatta suliffiit malersorlugit inuuvugut. Ila immitsinnut ilaquttatsinnullu pilersuisinnaajumalluta. Kommunit innuttaasunit najugaqarfigineqarusuttut taamaalilluni pillarneqartut Demokraatit naliliipput. Isumaqannginnatta taanna siunnersuutigineqarsimasoq pissusissamisoortuusoq, kommuneqarfiit nutserfigineqartut akiligassinneqarami taamaalillutik taavalu kommunit qimanneqartut oorisiaqartinneqarlutik. Tamanna naapertuutinngilaat aamma sianilliorneruvoq. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut kommuninut allanut pingasuusunut ukiumut 345 million koruunit missaanik imaluunniit 368 million koruunit missaanik akiliisalissanersut ilaatigut nalunaarusiami naliliiffigisassatut siunnersuutigineqarpoq. Nuuttulli ilai suliffeqanngitsuusarput. Assersuutigalugu 2013-imi Nuummi suliffissarsiortut 16,5 procentii ukiup affaata ingerlanerani kommuninit allanit nutsersimasuusut Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. 2013-imi Nuummi suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut qaammammut agguaqatigiissillugu 786-iupput. Soorlu suliffissaaleqisoq Nuummut nuuppat aamma saniatigut Nuuk imaluunniit Sermersooq pilliuteqaqqissaaq. Taamaalilluni aningaasartuutit qanoq amerlineroqqillugit pissusissamisuunngilaq. Sianilliorneruvoq aamma una udligningsformi allanngortariaqarpoq. Kommune Kujallermiilli suliffissaaleqisut Sermersuumut nuuttarnerat immikkut Sermersuumut akissaajaataanngitsut borgmesteri naliliivoq. Misissorsimavarput. Qassinuku suliffeqaratik uagutsinniit Sermersuumut nuuttut, qassilluuku Sermersuumiit suliffeqaratik uagutsinnut nuuttut. Nikingassut inuk ataaseq. Nalunaarusiami uani siunnersuutigineqartut aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaaseqarfigerusunngikkallarpai. Tassa tigoqqammivarput taava naalakkersuisuni oqaluuserissavarput taassuma kingornatigut aamma borgmesterillu oqaloqatigiissutigissavarput taamaammat annerusumik oqaaseqarfiginavianngilaq. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup aamma KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jeremiassen oqaaseqartinniarsimagaluarpagut, oqaaseqartissinnaasimanagiilli. Qaammaterpassuarni akiunerit sakkortunersaasa malitsigisaanik Ukrainemiup sakkutuui ikiligaasut napparsimaviliassorneqarput. Uani Ukrainep kangisissuani illoqarfimmi Dnipropetrovskimi. Романа Гайду. Ullup unnuallu kingulliup ingerlanerani sakkutuut ilungersunartumik ikiligaasut tallimat maanga napparsimaviliaanneqarput. Ukrainemiup sakkutooqarfianit oqaatigineqarpoq russit avissaartuuniat illoqarfigisaasa Donetskip qanittuaniittup illoqarfiup Mariinkap eqqaani sakkortuumik akersuuttoqarnerani Ukrainemiut tallimat toqutaasut 38-lu ikiligaallutik. It's very important to, at this point of time, considering the events of the past 24 hours. Nalunaaquttap akunnerini kingullerni 24-ni pisut eqqarsaatigalugit pingaartorujussuuvoq illuatungeriit sapinngisamik noqissimaarnissaat, taavalu sakkulersornerup unitsinneqarnerani isumaqatigiissutit aamma Minskimi isumaqatigiissummi immikkoortut pingaarnerit malillugit. The Minsk agreements, Illuatungeriit akiunerit unitsissagaat OSCE-mit kaammattuutigineqarpoq. Ukioq manna silaannaap nillernerujussua sumi tamaani tusarsaavoq. Tamannalu naatitsiniartumut ajornartorsiortitsivoq. Takusinnaavarput illoqarfipput uani qutsikkami. Silap nillernerujussua malugaat. Naak juuni aallartereeraluartoq naatitassanillu ikkussuineq sumi tamaani Uanga qunugiallarpara manna. Pisareertussaagaluartoq ikkussuinissaminnut suli qunupput. Ikkussuisissaaniaraluarpunga ippassaanili manna. Kisianni tassa nillerpallaaqimmat utaqqissipparput maannakkut. Una sapaatip akunnera ikkussuissamaaraluaratta naatsiiani. Kisianni silass takoriarlutit nillilaarsimariarmat kinguartikkatsigu ikkussuinissarput. DMI-p missingersuutaani takuneqarsinnaavoq siorna maajip qaammataani agguaqatigiissillugu 14,1-inik kiattoq. Ukioq manna taamaallaat 9,1-iinnarnik kiappoq. Allaannginnami suna tamarmi. Tamanna naatitsiniartunut kingunerlutsitsivoq. Uku Alaska Porpili suli kingusipput puttunneq. Siornarninngaanniit aamma kingusinnerupput puttunneq. Iterpunga aamma 0 grader, taava pitsaanaviannginnami naatsiiani katorfiini ikkussuissagaanni. Qerrillatsiarani naanavianngillat. Assorujussuaq pissanganarpoq. Immaqa Danmarkimiittut naatitsisartut falitseqassaapput. Orpiit uku kraanit. Ilai Upernaviarsummiit aamma. Siorna qiianikuulluta ukioq manna soorlumi amerlanerusut qiiasimallutik pilutartai aappilarrattut. Malunnartorujussuupput aamma. Naatinniakkalli ilai nilleraluartumi naasinnaasarput. Sapiitsunerpaasarpoq rabarber tupinnaannavissami. Rabarberit aaniariartoq erniinnaq saqqummerput. Neriuuteqartoqaraluarporli. Sigarliorneqaaq. Tavipput taama illertikkaluttuinnassanngitsoq. Upernaviarsummi naatsiiassanik ikkussuisussap Eva Poulsenip kiatikkiartulernissaa neriuutigaa naatsiiassammi ikkussuuttariaqalerput. Ualigaa nalunaaqutaq tallimanut makku tusaaneqarsinnaapput. Ukioq manna DHL-imik arpanneq Nuup borgmesteriata Asii Chemnitz Narupip aallartippaa. Tassanilu arpaqataasut qiimalluartut tusindit sinnerlugit stafetsimik arpannerit nunatsinni annersaanni aallakaallutik. Suliffeqarfinniit suliniaqatigiiffinnillu holdit katillugit 217-it ukioq manna peqataapput. Arpaqataasullu siornamut sanilliullugit 300-nik amerleriarput. DHL-imi holdit tamarmik immikkut tallimanik peqataatitaqartarput. Arpattullu tamarmik immikkut stafetsi ingerlateqqinneqassappat kilometerit tallimat arpattussaallugit. Qanoq ippa DHL-ernerit? Nuann, ullumi sila ajorpallaannginnami nuanneqaaq. Ja. Ullumi sialussuaq taanna arpannikuugatta. Qassinik DHL-ernikuuit? Aappassaat, tassa Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit aamma ukiut kingulliit arpakkatta. Taava ukioq manna aamma holdet qulit peqataaqqilluta. Ajunngilaq, kingullermiingaanniit 10 minutsimik sukkaneruvoq. Sooruna ilaasimasutit? Nuannarisarakku arpallunga aamma allat suleqatit ilagalugit. Tullissaani ilaaqqissamaarpit? Suu. Usornaqaat arpassimasut tassalu ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut taakkuupput, aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.